Kemarin PT KAI resmi kembali membuka penjualan tiket kereta tambahan untuk mudik lebaran secara online. Namun dalam hitungan jam, tiket langsung habis terpesan. Lalu seperti apakah PT KAI mengantisipasi hal itu dan bagaimana pula kesiapan PT KAI jelang mudik lebaran, terutama percepatan pembangunan rel di lintas selatan. Untuk membahasnya telah hadir di studio Humas PT KAI Daops Jakarta, Agus Komarudin dan pengamat perkeretaapian Muhammad Hendro Wiono. Selamat siang semuanya Bapak-Bapak. Selamat siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saya mulai dari Pak Agus dulu. Mungkin Silakan. kalau kita bicara tiket tadi Pak, ini tiketnya nampaknya sudah banyak yang terpesan dan ludes begitu ya Pak. Ini gimana Pak kondisi ketersediaan tiket sejauh ini sesudah tiket tambahan itu? Sebenarnya gini ya, awalnya kan mulai 19 April lalu ya memang itu baru kita buka H-90 untuk perjalanan KA reguler ya. Reguler yang angkutan lebaran ya. Nah kemudian memang pada saat dibukanya KA reguler itu memang habis ya. Nah kita juga menyiapkan KA tambahan untuk lebaran yang mulai dibuka memang 15 Mei kemarin ya. Nah seperti itu. Udah habis Pak langsung? Ya memang habis untuk tanggal-tanggal favorit ya. Memang kita kan buka secara online sehingga tiket memang dapat dipesan kapan dan dimanapun saat ini yang kita luncurkan seperti itu ya. Berapa sih Pak tiket yang awal, kemudian tambahannya berapa? Kalau tiket yang awal itu memang reguler itu secara total ya, kalau di Jawa itu ya sekitar yang regulernya itu ya berjumlah 197.000 ya total ya, total seluruh Jawa ya. Tapi kalau untuk wilayah daerah operasi 1 Jakarta itu yang kita sediakan terutama untuk regulernya itu yang dari Jakarta itu jumlahnya itu sekitar 25.000 seat ya. Kemudian kalau untuk KA tambahannya itu kita hanya 15.700 seat ya per hari, itu bolak-balik ya. Dengan 11 rangkaian kereta api tambahan secara bolak-balik, jadi 22 KA. Jalurnya ini mana saja yang ada tiket tambahan? Dan mungkin yang paling favorit begitu ya, banyak sekali orang pesan. Kalau untuk jalur itu ya sebenarnya ke Jawa Timur, kemudian juga Jawa Tengah termasuk daerah istimewa Yogyakarta untuk KA tambahan ini, termasuk ya ke daerah Cirebon seperti itu ya. Nah Pak Hendro, nih kalau kita melihat tampaknya permintaannya kan tinggi sekali. Sebetulnya kenapa ya tiket kereta api ini begitu populer? Apakah perkembangan atau kemajuan kereta api sekarang membaik sehingga orang mulai mengarah ke kereta api untuk transportasi? Kereta api itu ada kelebihannya bahwa dia itu relatif lebih aman dari moda angkutan lain, juga relatif lebih cepat dan angkutannya massal. Artinya lebih banyak penumpang yang dibawa oleh satu rangkaian kereta api dibanding jenis angkutan, moda angkutan apapun, baik di darat ini ataupun laut. Sejak kira-kira 6 tahun lalu atau 5 tahun lalu itu penumpang dibatasi sampai hanya setempat duduk sama. Jadi tidak boleh ada yang berdiri. Itu beda dengan 7-8 tahun lalu ketika kereta api itu dianggap sebagai sapu jagat. Jadi ketika masyarakat tidak terangkut oleh angkutan umum, angkutan jalan, pindah larinya ke kereta stasiun api ya, dan dijejal sampai kereta barang pun jadi angkutan penumpang, tapi semua habis. Sekarang jumlah pemudik meningkat, tapi kapasitas kereta api dibanding dahulu menurun karena nggak boleh berdiri tadi. Nggak boleh berdiri, boleh berdiri asal dia punya tempat duduk, Mbak. Jadi artinya tidak boleh tanpa karcis. Masalahnya adalah bahwa kereta api ini kalau menuruti pakem yang dulu bahwa apapun diangkut, berapapun diangkut dengan kereta-kereta yang disiapkan, yang siap sedia pada saat jam-jam terakhir menjelang Lebaran, tapi tingkat kerusakan juga tinggi karena bebannya tinggi dan waktu perjalanannya tinggi karena masih satu jalur, Mbak ya, masih satu jalur sehingga kereta harus bergantian. Nah sekarang ini beda. Sekarang ini beban kereta itu lebih ringan daripada biasanya. Ini normal. Lokomotif juga daya tariknya normal dengan kereta yang sekarang. Jadi perawatan pun lebih rendah, tingkat keamanan juga lebih tinggi meskipun hari kemarin itu ada kereta disodok di Cirebon. Tapi secara keseluruhan sudah lebih baik dibandingkan. Secara keseluruhan relatif baik. Yang masih mungkin gangguan dari masyarakat sekitar itu yang nyebrang sembarangan dan sebagainya,
Dan ketika terjadi tabrakan selalu kereta api yang disebut nabrak, padahal dia yang melanggar jalan. Lalu juga gangguan alam juga, itu yang masih nggak mungkin lawan begitu ya. Oke, baik Pak Hendro dan Pak Agus, kita akan melanjutkan perbincangannya setelah jeda berikut. Pemirsa tetaplah di Jurnal Siang, kami akan segera kembali. Ya, kita kembali di dialog Jurnal Siang seputar mudik dengan kereta api. Saya ke Pak Agus lagi. Untuk mudik ini sebetulnya sudah ada antisipasi kan ya Pak, kenaikan penumpang. Ini seperti apa antisipasinya? Ya sebenarnya gini ya, kita untuk mengantisipasi kenaikan penumpang yang intinya yang penting adalah dari sisi kesiapan, terutama faktor keselamatan ya intinya. Itunya yang kita persiapkan sarananya ya. Sarananya memang kita siapkan sudah 416 lokomotif, kemudian juga rangkaiannya 293 rangkaian. Nah itu untuk seluruh Jawa ya ini. Tentunya ya terkait dengan sarana tersebut kan menyangkut masalah keretanya ya. Kereta ini memang setiap hari kan dipakai. Yang kemudian juga ada perawatan yang dipakai, kemudian dalam waktunya perawatan kita masukkan ke balai yasa ya. Nah di sini kita rawat dan kita sekarang ini kita keluarkan untuk nanti untuk Lebaran nanti ya, kereta-kereta ini yang sudah kita rawat dan kita persiapkan agar memang perjalanan lancar dan aman. Nah, kemudian ya baru kita akan operasikan, sehingga memang tidak ada cadangan lagi, kecuali lokomotif kita ada cadangannya. Itu yang kita Jadi semuanya sebetulnya sudah dikerahkan begitu ya Pak Agus. Ya, nah, terkait yang penting juga masalah sumber daya manusia juga kita terkait dengan awak KA juga kita persiapkan dari sisi kesehatan. Itu ada penambahan juga atau gimana Pak? Untuk saat ini memang sedang ada terus melakukan rekrut baru ya. Yang jelas memang intinya yang sudah punya jam terbang untuk menjalankan lokomotif itu ya. Yang dari sisi kesehatan itu juga kita lakukan pemeriksaan. Setiap sekarang itu selalu kita lakukan pemeriksaan sebelum jalan. Nah, itu juga. Nah, salah satu juga layanan yang kita tahu sekarang adalah pembelian tiket online ya Pak. Ini seperti apa sejauh ini layanan ini? Apakah sudah ada keluhan dari para penumpang atau seperti apa? Kalau untuk keluhan tentunya banyak ya. Apapun itu keluhannya tetap kita akan tampung ya. Yang jelas gini ya. Jumlah permintaan yang sangat tinggi, sementara kapasitas yang kita sediakan itu sangat terbatas sekali. Memang ini jadi persoalan ya. Ketika pada akses yang secara bersamaan dalam satu web kita ya. Nah ini kita tambah lagi webnya penuh lagi. Nah ini yang menjadi persoalan juga. Ya ini memang tetap akan menjadi satu bahan evaluasi di IT kita untuk lebih mungkin ada sesuatu hal yang kurang dan sebagainya, kita akui itu ya. Dan tentunya terus akan kita perbaiki terkait dengan pelayanan online ticketing ini. Nah Pak Hendro, melihat pelayanan PT KAI sendiri seperti apa? Berkaitan sama tiket ini ya, saya lihat memang ini masih dalam uji coba yang berkelanjutan. Artinya bahwa PT Kereta Api masih perlu meningkatkan kehandalan dari perangkat IT-nya. Karena bagaimanapun juga ketika satu sistem IT itu datar tiba-tiba lonjak, itu pasti ada gangguan. Mungkin tidak dilakukan dengan kejutan-kejutan. Sekarang ini kan PT Kereta Api melakukan kejutan. Kalau dulu 90 hari sebelumnya habis ketika 3 bulan sebelum Lebaran. Kemudian yang bikin kejutan adalah ketika tambahan ini yang dimulai kemarin malam, kemarin pagi, dan itu semua orang menunggu lewat laptopnya, lewat beberapa perangkat elektroniknya begitu. Iya, sama ini tempat point of sales. Jadi kayak Alfamart, kayak Indomart dan sebagainya itu. Dan sekarang ini banyak sekali, ada 50-an point of sales itu yang berbarengan semua sehingga hang, sehingga terjadi servernya tidak siap. Jadi kalau saya sebagai masyarakat, anggota masyarakat, saya termasuk yang tidak kebagian karena saya berharap H-2, tapi H-2 itu baru 1 jam atau 2 jam itu sudah habis. Itu padahal 21.700 untuk seluruh Jawa ya. Nah, saya berharap bahwa itu diecer gitu, itunya. Penjualannya itu tidak dikejutkan pada hari tertentu. Jadi karena memang yang paling dicari orang adalah H-5 sampai H+5, H2+5. Ketika itu semua sudah habis,
orang lalu tidak punya lagi karena kalau dia terpaksa harus pakai kereta api juga, dia terlalu lama di kampung dan sebagainya. Sementara sekarang kereta api itu dianggap paling nyaman karena dari Jakarta ke Solo jalan darat itu bisa 24 jam. Kereta api bisa 7 jam. 7 jam. Nah ini kan terkait bahwa banyak sekali yang mengakses melalui online. Tapi bagaimana dengan calon penumpang juga yang nggak punya akses ke situ? Ini juga dipikirkan juga. Makanya lewat Alfa dia bisa. Lewat Indomaret dia bisa, dan itu antri Mbak di situ juga. Nah jadi di situ orang-orang yang tidak bisa. Kalau untuk yang sudah ke stasiun, mengantri di stasiun untuk beli, itu bagaimana Pak? Apakah dipertimbangkan juga bahwa orang-orang yang mungkin belum tahu gimana caranya untuk mengakses ini melalui komputer? Di sana juga disediakan ya? Intinya gini, ke depan memang stasiun tuh untuk pemesanan tiket ya, tidak di stasiun lagi. Hanya stasiun itu hanya melayani untuk go-show, jadi pada hari keberangkatan saja. Kita tren ke depannya dalam waktu dekat ini kita tarik semua ke channel-channel eksternal seperti itu yang akan dilakukan oleh PT KAI, sehingga stasiun itu lebih kepada meningkatkan kualitas layanan di stasiun, ya itu lebih mobilitas untuk penumpang dan sebagainya, itu yang akan kita lakukan seperti itu. Nah yang terkait dengan masalah tadi yang seperti disampaikan memang betul juga ya, masalah yang aksesnya memang saya juga kita coba juga pada malam itu, pada saat jam 00 memang kita agak crowded, kemudian begitu lewat sekitar 15 menit ya saya juga termasuk yang memburu juga karena keluarga kami juga ada yang pulang kampung juga. Kebetulan ternyata nggak dapat juga Pak Agus ya? Kebetulan dapat lewat channel lain, artinya lewat gadget gitu, yang seperti yang kita lakukan. Baik, Pak Hendro dan Pak Agus, kita akan lanjutkan setelah jeda. Pemirsa tetaplah bersama kami. Proyek pembangunan rel ganda di Cirebon, Jawa Barat terus dikebut. Proyek itu ditargetkan selesai pada Juni mendatang. Pembangunan rel ganda di jalur selatan sudah mulai dari Cirebon hingga Purwokerto. Di Cirebon, pembangunan melintasi Desa Mertapada, Kecamatan Arta Najapura. Saat ini rangkaian baja rel sudah mulai dikirim setelah sebelumnya pekerja melakukan pengerukan tanah. Puluhan pekerja ini terus mempercepat pembangunan rel ganda mengingat batas waktu penyelesaian yang sudah dekat. Diharapkan pada Juni mendatang rel ganda siap dioperasikan untuk angkutan mudik dan arus balik Lebaran. Ya, kita kembali kepada dialog seputar mudik dengan kereta api. Saya ke Pak Hendro dulu ya Pak. Ini kalau Anda melihat jalur rel ganda ini seperti apa? Apakah ini memang nanti akan sangat signifikan membantu menjadi solusi untuk mudik Lebaran ini? Jadi begini Mbak, kita tuh 150 tahun lebih, 160 tahun punya kereta api. Baru tahun ini ada jalur ganda Jakarta-Surabaya. Bayangkan, kayak apa dulu dengan satu jalur harus bergantian antara yang ke sana ke sini, bahkan antara yang di sini kelas ekonomi harus didului kelas bisnis atau kelas utama, lalu dari sana. Dan itu dengan adanya jalur ganda banyak sekali keuntungannya. Itu jumlah kereta yang diberangkatkan dioperasikan 1,5 kali lipat daripada sebelumnya. Jadi keuntungan untuk masyarakat apa? Bahwa jumlah penumpang yang dibawa pada waktu Lebaran ini jauh lebih banyak, bahkan mendekati ketika belum ada pembatasan one seat one person itu sudah mendekati itu karena jumlah kereta yang diberangkatkan lebih banyak. Dan ini yang full, yang sepenuhnya jalur ganda itu baru Jakarta-Surabaya, tapi sekarang menyusul memang jalur selatan. Jalur selatan itu banyak kendala karena ada pegunungan, ada terowongan. Sementara jalur utara itu hampir nggak ada gangguan kecuali daerah-daerah pelabuhan sana. Jadi double track ini mestinya sudah 2 dekade, 3 dekade lalu, tapi baru terlaksana sekarang. Terima kasih pada pemerintah juga, karena ini jalur ini bukan bikinan kereta api, tapi yang bikin itu Direktorat Jenderal Perkeretaapian. Nah kalau dari PT KAI sendiri, nanti kalau jalurnya sudah siap, apa yang bisa disiapkan oleh PT KAI untuk mendukung juga fasilitas ini? Yang jelas gini ya, kita tentunya akan meningkatkan kapasitas lintas yang tersedia, karena memang dengan jalur ganda ini akan lebih sedikit ya, hampir tidak ada persilangan nantinya. Itu yang jelas ya, menghemat waktu atau jarak tempuh juga lebih cepat. Kemudian itu juga terkait dengan hal tersebut juga tentunya ya dari PT KAI sendiri juga akan meningkatkan
jumlah sarana terutama yang difokuskan pada angkutan barang. Sudah ada hitung-hitungannya belum sih Pak? Kira-kira akan nambah berapa kereta untuk jalur tersebut? Itu memang masih kita rencanakan ya nanti berapa yang sehari-hari mungkin akan lebih ditingkatkan lagi ya terkait dengan angkutan barang yang kita targetkan memang menjadi 60% dibanding dengan 60%, artinya 40 berbanding 60 antara angkutan penumpang dengan angkutan barang maksud saya itu memang sedang kita lakukan pengolahan itu seperti itu. Oke, Pak Hendro, kalau dari Bapak sebagai pengamat perkereta apian, kira-kira apa yang bisa dilakukan PT KAI untuk mengoptimalkan jalur ini? PT Kereta Api karena kalau sarana itu lokomotif dan keretanya dan gerbongnya itu bukan tanggung jawab pemerintah, tapi tanggung jawab operator yaitu PT Kereta Api Indonesia. Jadi mereka harus memperbanyak ada sarana-sarana yang handal. Jadi tidak cuma sekadar ada, tapi harus handal karena gini, jalur ganda yang baru ini menggunakan rel yang lebih kuat, yang bisa menahan beban lebih besar dibanding sebelumnya. Jadi jumlah kereta yang akan lewat, jumlah angkutan, apakah itu jumlah penumpang atau angkutan barang bisa lebih banyak. Dan sekarang yang kami harapkan itu adalah kereta api bisa mengalihkan angkutan di jalan raya ke kereta api. Karena begitu besar angkutan barang di jalan raya itu sehingga tingkat kerusakan jalan raya tinggi sekali. Sekarang perbandingannya kalau dulu 60%, 70% itu angkutan penumpang, 30% angkutan barang. Sekarang kereta api saya dengar dari Pak Agus ini 60% angkutan barang, 40% angkutan penumpang. Jadi memang itu tidak hanya penumpang kereta api yang untung, tapi juga masyarakat sekitar jalan raya dan sekitar jalan kereta api. Oke, Pak Agus, kalau jalur utara udah jadi kan ya, sudah selesai? Ya, tinggal kurang lebih ya tinggal 1 kilometer lagi. Sebelum Lebaran udah selesai. Nah, ini PT KAI udah siap kesiapannya seperti apa untuk jalur utara? Yang jelas gini ya, seperti saya katakan tadi bahwa kita juga sudah membeli 144 lokomotif SSC 206 untuk persiapan angkutan barang. Selain itu juga kita sudah siapkan itu 2.400 gandar ya, gerbong untuk angkutan barang. Nah, tinggal nanti mudah-mudahan jadi kan frekuensinya meningkat dari 138 kali melintas saat ini di GPK 2013 untuk tahun 2014 ini dengan GPK yang sudah ditandatangani oleh pemerintah itu akan meningkat ya menjadi 182 perjalanan kereta api. Itu yang jelas angkutan barang juga di sana akan lebih meningkat. Mungkin 3 kali sampai 4 kali lipat. Oke, Pak Agus dan Pak Hendro, kita harus jeda lagi. Pemirsa, tetaplah di Jurnal Siang, kami akan segera kembali. Penyelesaian rel ganda akan membuat perjalanan kereta, baik angkutan penumpang maupun barang meningkat. Dan dari data PT Kereta Api Indonesia, sebanyak 12 perusahaan sudah masuk daftar tunggu angkutan barang melalui kereta api di Pantura, Jawa. Mereka diantaranya PT Petrokimia Gresik dengan kapasitas hampir 1 juta ton per tahun dan saat ini dalam proses kontrak. Kemudian ada PT Pupuk Kujang, sudah MOU, komoditas bahan baku pupuk, dan batu bara dengan total volume 1,7 juta ton per tahun. Berikutnya ada PT Wilmar Nabat yang sudah MOU dengan komoditas minyak goreng dan turunannya sejumlah 1 rangkaian kereta per hari. Perusahaan lain seperti PT JPT atau Peti Kemas, PT KA Logistik, Semen 3 Roda, Peti Kemas, PT Sinar Tambang Arta Lestari, Batubara dan Semen, Holcim, Semen, PT BKE, Peti Kemas, PT Putra Karya Agung, Pasir Silika, dan PT Kasepuhan Bulk Terminal Batubara. Ya, kita kembali kepada dialog. Pak Hendro, ini sepertinya manfaatnya bukan hanya untuk penumpang, tapi untuk pengusaha juga ya, perusahaan. Nah, oke, ini untuk kembali lagi mungkin ke penumpang, karena sekarang yang sedang urgent kan mengenai mudik. Jadi pesan-pesan dari Anda nih, kira-kira untuk mengoptimalkan ya semua sarana dan fasilitas yang sudah ada ini, kira-kira apa? Saya kira untuk sementara ini kapasitas yang ada itu memadai karena sudah meningkat dari tahun lalu terangkut 2,1 juta selama masa Lebaran. Tahun ini akan menjadi 2,6 juta dengan jumlah 293 perjalanan tadi, yang diharapkan tahun depan akan menambah lagi karena orang akan makin tertarik pada kereta api. Demikian juga barang, karena barang itu relatif lebih aman dibanding
barang diangkut truk di jalan raya, di jalan darat ya. Untuk penumpang lebih nyaman kereta karena sekarang itu tidak ada satupun kereta penumpang yang tanpa AC meskipun untuk kelas 3. Jadi sudah nyaman dan PT Kereta Api sudah memberi layanan yang terbaik dibanding masa-masa lalu. Memang harusnya begitu. Oke, Pak Agus, terkait tadi bukan hanya untuk penumpang, juga ada fasilitas ini ya, kereta gratis untuk sepeda motor. Betul, ini mungkin bisa dijelaskan seperti apa fasilitasnya dan apa yang harus dilakukan penumpang supaya bisa motornya nanti dibawa juga, apakah harus mendaftar terlebih dahulu atau seperti ini? Ya, memang ini sudah diluncurkan ya, memang artinya oleh Kementerian Perhubungan, dalam ini Ditjen Perkeretaapian ya, terkait dengan angkutan motor ya. Jadi intinya bahwa untuk lebih menghindari mudik dengan motor ya. Mudik dengan motor. Jadi dari kementerian itu memang telah membuka pendaftaran bagi mereka yang mudik dengan motor, mendaftarkan motornya secara gratis. Nanti dengan tempat duduk maksimal 4 orang. Jadi satu motor 4 orang, tapi tiketnya mah bayar gitu ya. Iya, jadi tiket penumpangnya bayar, tapi dia mendapatkan fasilitas motornya diangkat gratis. Nah, itu diangkut, penumpang ini diangkut oleh Kuto Jaya Utara Malam sama Mantap ya, sampai yang atas, yang lintas utara itu sampai Semarang, kemudian lintas selatan sampai dengan Solo Jebres. Oke, nah yang harus dilakukan penumpang ini mendaftarkannya di mana, seperti di Kementerian Perhubungan. Ya. Jadi bukan di stasiun itu. Bukan ya. Dan ini proyek pemerintah ya? Pemerintah ya, untuk APBN. Oke, terakhir nih Pak Agus, mungkin harapan Pak Agus dan mungkin apa ya langkah-langkah yang akan diambil selanjutnya supaya nanti ini lebih lancar mudiknya. Iya, sebenarnya gini ya, intinya bahwa semua yang udah kita persiapkan ya tetap ya menjadi kita jaga bersama, terutama memang kalau bisa ya hindarilah calo itu ya. Membeli tiket di calo gitu ya. Memang walaupun kita udah menyiapkan perangkat yang memang mempersempit ruang gerak praktek percaloan seperti itu. Terus kemudian juga bagi penumpang juga jangan datang ke stasiun untuk mencari tiket kereta api. Karena memang dengan sistem online itu hanya berbeda tempat saja ya. Tapi sebetulnya sama aja dan aman juga begitu ya Pak, sudah dijamin. Ya. Oke, Pak Hendro, terakhir deh, ini harapannya untuk perkereta apian Indonesia. Ya, begini, seperti saya sebagai anggota masyarakat yang sangat sangat concern terhadap perkeretaapian, kami berharap bahwa tingkat keselamatan dari perjalanan kereta api, keselamatan perjalanan kereta api ditingkatkan. Jangan sampai ada kesulitan atau kejadian sedikit pun, karena itu akan berefek panjang. Di kereta api itu beda. Kalau ada satu kecelakaan satu kereta, itu yang terlambat sampai 10-12 kereta di belakangnya. Dan itu juga merugikan masyarakat penumpang. Yang saya ingin supaya perawatan kereta api juga sarana dan prasarana ditingkatkan, juga ketepatan waktu, Pak. Oke, berarti keamanan dan ketepatan waktu. Ya, kalau harga tiket ya itu relatif sekali, karena kan masyarakat kita makin mampu juga ya, Mbak ya. Oke, baik, terima kasih Pak Agus dan Pak Hendro sudah hadir di Dialog Jurnal Siang. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya pemirsa, tetaplah di Jurnal Siang, kami akan kembali dengan rangkaian informasi lainnya.